pas jaune. Ah non, ça va, il est pas jaune. Ça va. Ça va. Ça va, il peut passer en rouge. Ok, il y a une voiture. Oh putain. Ok, c'est vert. Wesh, il y a une tête qui arrive. Wesh. Oh là là là. Et nous, c'est le tour. Reçu. Attends, reçu. C'est. Voilà. Attends, je vais prendre une capture. Vite fait. Voilà. Putain. Qu'est-ce qu'on va faire là? Ok, après. Si, le train, t'inquiète. Qu'est-ce que t'as le train? Papa, c'est pas vu. Je crois qu'on va faire. Ah, ça va être là. Ok. Bah, attends. Pour municipal. Ok. C'est vert. Et c'est autre pour les autres. Et la tram. Ouais, wesh. Je complète ma vidéo. On va se quitter là-dessus. J'espère qu'accrochement de tes canaux sera j'aurai pu avec d'autres voitures. N'hésitez pas à vous abonner à la chaîne YouTube. Et on se retrouve très vite. Salut.